Oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV. Oboroso bw'omugusi. Mwancho murigeria ensa neyamo ya bono botuko aseri tukeriga rie Jumatano otuko bwe 20 na kianda umutinyu ogatano kabiro mwaka bwechiri bubere 25 na mwanche nkoro kwa Clinton Ndigi no gosaba kwanenga gwatwara ritukorigia na boigo kwegokire nemeroberio ya gendrera sembe okurubwaga kete goika chinga kichiga nechinga kibona ngo kwarigania nkomanye ali abariki baito bamangana basangiri kuru ase chinsemo au kuru ase mambiare ngentambe goika chinga kichiga inyoro mwancho murigeria kere Jumatano otuko bware gochakira ensa eyamone nusu tuchigosanga no mogaka Edwin Nyang'agwa somorobiri bwanche tomorobiri bweringana rieke moya asobo tukobwarero ibarongo yane Frida Kirubo matukarachire anya tukobaka gosanga negati y'abananchi kurwase obagatagati bomocho bosongo ase county ya Kisii kubwatekana n'umunuga ose emenuga eritogo chigosanga obotuko bwarero menuga nebere ekene nekene mwancho murigeria nabo gotomanya chingencho chia amarieta ayo kegwika chinga kiche namba itesi minera ase screen yago na bege mitandao itekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV chinga kiche chigo ikakorenda sebonega ayigane gatia to kwariganretyo botko bwara tenyo minto taiya nero mai to lenge ntumama nero bano kanyoro beire mama ase ngenjo katoko murange nero to mai to tebi mechanda yaito nero tigetu bano nero isa ya tigete sagune na baere tugwegete na ta Yamate yamo korwanya kono himeye wodi amekenene nigo yasabire konyoro boene maiga yo mongna bwenke yugo siro bimabo aya se chinchira chubo tutukano atebia baibolinga balenda abana babo naende babagaiti kabalenka naende baba advice buya ba samba school naende bakoromo kene baje yakonye chinga kiribisi abaibori nigo baboriwe ko barenda nako bakwandira abana babo chinga kiechiga balenka somo tumukoigo mutambe bwerusa. The governors failed several to appear before the Senate, and we want to blame the Senate for sleeping on their job. Aboigo mgavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo niga mochiwa asogo taikira na bosio bwe bikaro bye bunge ya Senate eriko erobo tumekibwe chibesa chi county. Karibu sana mwancho murigeria ase nchira yobo ikirabo no togo chaka no robot rukubwati ase ayamate ayamukuru ase location ya Kiang'eni gotoka ensemo ya Nyakone ward ya Mekenene ebungi ya Borabu ase county ya Nyamira nigegendrete kuboria serikali nyarikoene kiana kubeka emiroberio yokobakonya konyora obwene bwabo maiga yomongina oyo mubwenke yogosiria obugima bwaye ase chinchira chubo tutukano muri Kito Vincent Monda agotomanyia ase nchira yobo ikirano tenyo minto taiya nero mai to lenge ntumama nero bano kanyoro beire mama ase ngenjo katoko murange nero to mai to tebi mechanda yaito nero tigetu bano nero isa ya tigete sagune na baere tugwegete na tata umuntu uri ogokorete egento keria itinki ari mwathani omorogi ngira inu nabagusi ari mwathani omorogi naenda amente ebintu geteti maitimbirebi nase enkeye eamateye nigere na magombo amange chinga kibagendete gwichana buno mungina bwenkeye Jeni Mirera oyo orarite ase chinchira gitamanyikane buya bono magano yo goikera yo inchembara la tenga nyara nyomba Jeni nagendete koi konyoro yire konyara Jeni minto yire bono okoyo kondo okomanya konyora Jeni atarasire obugima bwaye umurendi bwenkeye niga abantu bamuchiro butubugukira ritkori aramisi eikeria na kumuita goikagasire obugima bwaye na gutiko muberoye kegita ritkori gatatu kurwabo umongina bwenkeye nigo nerasire obugima bwaye asayira kare gitanda kiaye ehamate yare gwete para chinsa chamambia nigo yarolerio kiri kurwa senkeye abwase bate birore goserio kirio ndike goikagoso nyomba abwase banyoro umongina Jeni oikire gosirio obugima bwaye nege kore ke giatigire eamate yaye kere no bwabo bonge te no mongino konyakoni chingeni agora ati working agakore ebintu byaye abandi lio bonge nigo
baonirie obong'eni igo basomirie abana banto baito tari monto bare kwenda kogura binto byabo ng'a bache gosomeria abana babo korwa abwo timanyeti naende timanyeti eki ndatebe bono igo tokumetie nonya okoretwo ebi Nyasaye ore igoro ntafini naende emanyekani obonene bwabo bororekane ase eng'encho Nyasaye ori moyo. Ehamateye nigere na maborio amange buna kai bari baikiranetie oboiti obwo baeterete gwetera buna enkeye nigere n'emirango y'echichuma naende esiekire. Korora anti na straineti buna batotebetie abamonyorete akichomeka nabo korora alikuwa ameshika mikono hivi. Okorora ngosituraga aringe maybe kama walikuwa na nyonga. But igento keria anti akoreire nekebe bano ena anti ochire kong'etwa nakurete na omwana oyo ominto oraire naki ataigwete buna anti okurire nkong'entware mutoto wetu akusikia bakekere ebirore biatirari nari omwana ominto atabanaine koruborere ntokomanya igorete omorango igoire. Omogambi bwensemeyo Erkitito nigo aenekire gekore ekio abwasa atebire obotuki ase gekore ekio nigo bogendererete. Uchunguzi negenderete ekiara one arrest yabamed bono omonto nabekire ime uchunguzi genderete kubainisha maneno abantu tokobatebi ng'a ekero batagete emechando yatokeire gose batwarerio omwana nabajirani gose abamwabo tiga bacha bakwanirana gose barenta uchumba ase abagambi gose abantu bekanisa so tatu bagamba mang'ana ibaigwana morembo oba ntibone serikali mbona nare gocha totebi ntibone tokonyata mang'ana kuri ase serikali totebi naki ningi kere serikali nero te faino pa gocha kutukwana mang'ana bando ntokomanya goikerega bana maina ntranyara machief but our God who is in heaven na ni natorokia mang'ana very soon inkorera tore ekene kia mang'ana aya Ehamateye nigo bono eganyete egetambokero kio obotuki korwa ase serikali gosengereta omweso bogotaka komanya buna ninki giasambete cheni karaire ase egetanda kiaye. Vincent Monda, Ensoko TV. Toskabusia sorobotiro no mwanchumu rigereria abegenwa bekanisa yegi Adventista ya Nyosia visiwani nigo bono baichanire egekore kio boibi we mitambo buna amakondo negatie binde ebie ase ekanisa yo ase biabeire bikoiwa nabo okoiranirwa magega asobokorari bwabo bagokwana negetasene kege Ensoko TV nigo bono bagikeire egekore ekio na kugania abantu gusika ensemo yo gosasima ase baruro kobore gochia sabasae gokora omokia iri kwenyorera engere yabo nigo barurege kurege tindi ase bari baikiranete egekore ekio ase korende baburire ogosirwa iri konyora emitambo emeya kogendera no bokorari bwabo muri kito Frida Kirubo namange egekore kioboibi ekio kenekegwa ase kanisa yegi Adventista ya Nyosia visiwani nigo kiagikerigwe bororo aya maega yabegenwa konyora ogwakwa maega y'emitambo yabo koibwa ase baganirie ebisasimiro gosikwa abantu bachete bagasoa kurwekera maigoro bagatandura ribati bagasoanse bakarusie GPS system chons pi bakaira bono gwikera muna bono tokwaiga atikende gyonse. Hiyo ni kazi mbaya, mtu kuamka asubuhi ama usiku na wenzake kuja kuharibu vitu za kanisa. Sasa hivyo sio vizuri kabisa. Tunawaomba kwa wale ambao walifanya hivyo wasirudie tena. Bagukwana nigo baboria abasayi gwetuma eri kwenyorera eng'ere yabo yakera rituko ase baeneke buna nigo abange bagocha ekanisa kubwatekana n'omong'oso bw'emitambo no ase ekanisa ento bwate omochando gete omonene rituko erimo na baimogete bagacha bagatura ebinto bia ekanisa abasayi bangira gokora chigasi chinkong'u ebataete banyora ebinto biri rahisi lakini intwe ase ogosaba gwaito noko onde bwensi orore ase ebinto ebi ase bikonigu tigatema tochungusere erinde tonyore ebinto ebi bikoira ntotumeke aya na magosa amanene sana ase okoibera enyomba y'omonene. Watu wengi hufutwa kuja kanisa kwa sababu ya mitambo. Sasa ni vizuri kuheshimu vitu za Mungu, hizi si za mwanadamu, ni za Mungu tu. Abantu nigo baburirwa koba maiso hanene ase okogora ebinto bia second hand chingaki baeneke buna nigo obotuki bogenderete togwapirisa abantu baite ekora ebinto buna ebi
mbinarire bagosa bantu mabwate naro yoko nie sabantu muna ba electronics igokora ateme korundo korenta gente sore tema ngo komune nkyo manyanga ki egende kengai ngaikerwete kogera muna togende tugutungana gukwana iga uchunguzi negote kinegenderete igokora ato information na into notara kenga muno nonya nabo nigo abarai baborigwe gusira ekanisa eyo elio kogenderera chinga kebabwate emerobilio ao tugusaba abaishimiwa baitu abakobori chikura simba rati chanda tema motokonye ntubwate kereke ne gochase ekanisa buna boni gama gacho nagendere tororo twalerire nekereke ne sana tema motokonye. Kitu tunawaomba mtusaidie kwa sababu tunaendelea na kujenga kanisa na vitu zingine. Sasa hizi zenye zimeibiwa zimeturudisha nyuma sana. Lazima tununue ndo tuendelee kujenga ndiposa watu wakija kanisa wasiboeke. Kerubo Frida, Ensoko TV. Tuskabase mwancho morgeria soroboti ronde mwarimu monene bwe skuli ya sekondari ya Masosa umanyika ndi buna James Mugusu hiyo kutoka se ward ya Nyamaye Bonge West Mugirange county ya Nyamira namo nabagwata ni bechi semi niko babwato kira machiko amaya ayora cyo gutume kwa sokwebo ye kwa boroki wa se skuli yo erense yesiro ye kanisa ya AIC ayani garinge ko yakwana hekero kyumwega bokwana na ebiegwa guchia saboroki wa bali bakorete buya samatemo mana KCSE omwako eta muri kito Steven Nyariki na mange Nase skuru ya sekondari ya Masosa AIC hiyo kutoka ase ward ya Nyamaye Bunge ya West Mogrango ime ya Nyamira asomo yega bukubatoke byewa ko cyaboroki wabari bakora bya asogote mu wa KCSE asomo akwetete asomo yego ikiranetiwe n'ababwatani ao abesogati maisomarore na gukwanera na keskuru eyu herense Kristo hebwente ko bagekwebo ya anene mono asaboroki wabagosomaroro James Mugusu mwarimu munene w'eskuru eyo nigabekire tene ninga n'ekikobetereri abayibori bene kinga boroki wababo abanyaruka bariko beka uniform chiskati ejire chinyenge nabayiga bamura mbago cha wanjero waboyigo kobeka tirongi chinyerere. Hawa wanafunzi wetu wazuri tuwaomba mwapatie sare za shule uniform ambaye ni the right size, na policy yetu ni kwamba for the guards the skirts must be short enough ile fupi ya cover the knees. So if it's above the knees, hiyo sio ya shule yetu. It must cover the knees. So tufanye hivyo, na vijana tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu anavalia pencils. So tukirejea nyumbani tutengeneze uniform ambayo inastahili, na wengine wako na shida ya viatu wameniambia gati abagwatani bande boigoni goberere nga nonyo muroberi ho CBC okire nerebya chimbwa chibwente koba chindonge hasaboroki bari bagosoma asabate birenga okomina kwa boroki wabanyaruka ngoche korigereriwa. Baada ya mambo haya ya competence based curriculum, hii mambo ya CBE unajua yanaenda ya kitu yakienda na sisi. Baada ya kuchunguza tunapata wakati mwingine wanafunzi ambao wanaalikwa kujiunga na shule yetu kutoka junior secondary, tunapata ni wanafunzi wanaosuka nywele. Kama wakati mwingine tumepigana na wengine hata wakaamua kufanya nini? Kuacha shule. Skuru ya sekondari ya Masosa ya Yabwanko iga nigo boteneriwe skuru eyo boiraneri mbya mono asaba Samaria bari bayesire tenga kiyomorro egento baboringanere bya abayibori bakwanera abana babo ekere bachakire umutimo kori tukoria rero. Tena ni washukuru member of the board and the PA for mobilizing the resources kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wanakaa vizuri, na ndio wamepanga kuwatengenezea dormitory mpya. Thank you so much the church, the sponsor, for gracing the occasion of handing over the site this morning. May God bless you so much, and we believe that in the course of next term wasichana wetu watakuwa na changamkia zaidi kuishi mahali pazuri. Steven
Nyarikie Munde, Ensoko TV, Masosa, West Mogrango, County ya Nyamira. Kutikata singana ichisemyo mwancho morigeria aborkiwa abakoro beskuri oboroso yagotichaki egotoka imya South Mogirango nigo baesokire na aborko beskuri yochi computer echo baraba gotumia sama somabo bakorogwa no yomobo uyogo chakorie kergo kyo MCA ward yabogetenga musubati recho nyaboke bichanga naboigo umunyakero gobo Frederick Magara oro nigo bono baereire engaki yabo yogosira amasomo yabana abo bare abarai bamatuko alibosio Changa nseno mwanafunzi omukoro kwesikuwega naona asomere tengaitera kwikire birengo buna twikiriga naende twiranire bocha asinginje bocha kuru asa process of back bocha asikuwega tenkuru ocha kine school twabeire toko yikange emyaka etatu yaerire twatagete program yiga rero igo ni mwaka gatatu nene program tubwate toko batogocha kero mwaka asingincho tugocha kwiraneri skuru ndiya mono oiga mone community leaders kokuru kero mwaka tubwate program ire engae ngao nyerero twarete mwaka ogocha etogocha ni program ire ngao ogocha weitu etogocha amasingincho yokubeka namo twanyara kuba ebintu kibesa nkenkeiga keisana kero keisanire egintu twagenda twakorera esukuru egintu keri torarora kibwenete abana boiga buna esukuru igo ng'ase entunde ya gatatu twaba tokoreta chikompiuta twareta mone photocopy machine erinde biche konyara konya abana na abaibuli ngambo ya mono ase ng'encho twakira ase esukuru iga erinde kurwa abakonyi baitu kwegeria abana igoro ye chikompiuta so asedi tukoria le twarete chikompiuta ase esukuru gaiga twaira abana basome egakora ntunga kitu basomete gaiga mangana computer tare ngora so asa asenjera yokwire ni kuchase society school twarwete twaranga mbuya tole de computer chigaiga gera abana basome bachagwe kwanje kuchibose igabona asa abantu bekenyoro cyagot chak mono got chak primary school tweko basabanga aba ba support abana edinda abana basoma burongo bachako tokwanye kenyoro gero matukachiri kuchibose. My name is John Otieno Buku, the head of the institution of this school. Today, we had an occasion of alumni of the school visiting with ICT or digital equipment, facilitate ICT integration in learning. We are grateful as a school community for the gesture. I, together, the pupils, parents, and board of management, we appreciated the gesture given to us by the alumni, and we keep on urging them to be with us throughout this journey. We also promise to make use of the digital equipment given and also to take care of them. Asa chisemi mwanjo morigeria togendrete nigo bono chinga kichi skuru chia siekiro asomo timoko motambe oyo gabwerusa mutinyo gatano gatatu maiga yetamu ya kabere enekire ebikore ebinge byoko yego chi skuru chinyinge mensi ya Kenya nigo bona babwatani ao beso kire na kuruko boria gochia se na kuruko boria gochia se abaibori koenekia bunango kwandra bare abana baba bakira asomo timoko una enchera emo yogo chia koenekia oborendi obuya hasa abana babo na bayigo koba kwandra nigo bono hako ayankorengana no oyo ore omonene w'eskuru ya secondary ya Maro Esinde Robert Ayariri oyo ore boigo mwana siasa Dennis Makori Sonko amo no Morandia Dennis Sosi oyo boigo hoereire habatendri bechi stage koena na abana osekoena kia abana ngui kabale chinka chiabo buya Parents, for one, I want to sincerely thank them. They must have guided these learners properly. You saw the challenge we had last time. But our students in our school, we didn't witness an unrest. And we don't take it for granted. We had met with parents earlier on, we shared. And bringing up these children is a joint effort. It's not only our efforts. So as these students go home, we want to ask our parents to be near them, give them the right guidance, counseling, moral and everything,
and also prepare well for our reopening. We're opening around 25th next month, that is August. That's when we expect these students to come back again. So when students come back, let the parents also know their needs. They do enough shopping to avoid theft cases in schools and many more other challenges, and let them report in school early. Some parents put their children at home for a longer unnecessary duration. So when it's time to open, let them just come to school so that our normal programs can begin in time. Litanga ni gonta to wakara wana bambia mono ase nginjo mbasa mbeti skuru yabo se mbalete ti burugwende ase skuru mbuya bakora bagakora basiekire wona kabako genda nkati abagenda batimoke togotebia bayibolinga balenda abana babo naende baba guide kabalenka ande baba advice buya mba samba skuru naende bakoromokenire bacho yakonya jinga kiribosi abana ngo kibale gosieka gisukuru nogo saba kwanenga abana kera bagochanka oyo mintone chinga kigini cyanga kikiabere cia siasa abantu bakerase abana mbanya ko minyokania nabo igo abayiboli na abasabire afu idi abana ko genda asa mairi asingenje abana bange bakobunga gisukuru bakogenda mairi kwanyara abayisike kwabwa no boiri yakale kumba akarasa akale tagakali ase boiri boria menya mono omwana ogasingenje aye kero omwana ogabeire sukuru ngakientambe kwanya kobera monere nere ngakiensi nyagocha chiwiki chinkeiga tokobera monere kwa manya somo chandole igonta etagoteba ngabana kibago chanka tigabache biye nabo igo konsaba abantu barasi stage onya abana muroche bayigole iru bayikira stage kabo moiboli tiga abana 20 na bayiboli togikeria abana kuru town kero mwana ikire gari ikire tebia mwana gendaka senje abana bange bagocha bakobere town kwanyole baganya gonchokanana kwanyoro busali bwakorire bwabuchire Tawutigana nechi seme mwancho murigari abono tukoska bosi asoboremi hasedi tuko ya gatatu bono nigo aba director batana no yomo Veg Factory hinse ya zone 10 ime county Nyamira bakora wano mo board member Vincent Atei batwara igikaro hase e factory ya Tombe yokorotota obuya bo komenta chinguru asekemeriye chae ago kwane kerekyo nigo boiga aba director abo baruro kubori go cha sabari mibe chae gotore chae ngia elio kwane kyankonyora bare engeri isaine ensemo ya baremi nigo boiga bagen trade komochia ogosona na wasi asekemiri kigecha muri kito Stephen Nyariki na Manke nase bikare bigendete goikirani Veg Factory ao hasense ya son 10 asaba director bataro nomo kurwase soni yubaikirana ase factory ya Tombe bagukwanekere kioni go bagoikere getambo kirogi factory ya Tombe komente ngeri inse yo munyakirogo James Kerosi ase ngenchonga tuatua robo nyobuya ndotagete folium eyo korokwecha enyinge egere ya onigwe omwari bwo mwaka oli mbaito banyore chae inga nonye nabo botote yabali mibaito ntoma itinga na ase ngencho gotamanya konde tia to baenekeringa ntu abamente bese kurwa gishiringi emerongo 24 tugaikia emerongo 25 emo ejitomanyete ngo murimi nabonete gochenchia mono kigima atoretere chae kiagere biriro bya byarenge nga ntoramentu bese woro kumwakire gorari kimutako moere chae kumwakire goro wewe ndo mwakire goro kimutako moere chae kiagere chae nyinge lewa te faida chae nyinge lero igorioka ndikoro bonus muremi oito motebie gento na bakonyora obwatire lakini kero borimo una bona twanyorira abange bachakire gosaria marieta bona azitekayo banta buna abaibi maneno mingi ntora ikira koraria ligoriria bonus bona gento togendete koini kare chio muremi no gotore cha ya yengia arete tundu ba no ese siare ni yesterday to Veg Factory nera ya tanga ina se West of Uite murbuya gukwanekere kioni go boigo aba director bo bagendere gukwanera yabo kobeka na gosegeta gotora ukuya gwechae erio kwene kingengeri inkomentera so muremi amura bari ba bintu bari ba Kenya otoko barenda amwe asegete ba tetamu bakarwanere kemeri ono bagote bari bagende Israel mitano ngene to bado mekaiga ntuma bakusi to pingana tweka ndio mutira no kwa teacher na ro ti mwa ti ten million insera le teacher ino na yari ino mo ko yo pa teacher ino ko yi campaign yo si jai asoko tia bali mibaito ngachi factory ito ya Tombe ya chire igora sobo ni goita se Mombasa naenda soko basegeta mononga batoletere chae iye kororokana ya keira se factory ito
bagukwanekere kioni goboigo baragira bokong'ua barasiasa babire bagosonana chi factory AA ime county ya Nyamira. Lakini ase politics ase biashara byeito igego saria naende yare to bwama to basabare. Eye nengwana yabaremi bakwire chae ase factory ya Tombe. Ogoja bacha basoa ase biashara byeito byecha. Muroja mauga agasoa igusiasa agasira. Eka wanja asoa tigusiasa agasira. Ande mbono ya jagire koimukerere igo. Egento kende kiabeiro muchando ngirianga abana siasa baito otutagite ba support ye chai tari ko yeite kiagera muna bono ekero bakoleta siasa ase chai iyo bakogera burimo bwabo bonge bwa gera bari mibaito babo bwata bachaka gusirie kemerie ne factory ya gatatu ya Nyareko bage kubwata chingwana chi abana ne mono hasi babere bakuikiria abana siasa ababere bagosona na kemeri ye chae mega ye factory ya kebirigo na bayo gianchore kubwatoka chingwana munecho korwase factory ya Tombe ye gotoka nse ya Sonten ime county ya Nyamira ngo reporter ya Soko TV Redra Nyarike Steven Embonde. Los kabusio mwancho murigeria habara ibe sector ya boda boda ensemo ya Ichuni nigo bono baereire akogokero gusiro ko kwanege tuno mu governor wa county ya Kisii Paul Simba Arati hasoko babeka somoro berio bo sombi bwa mabere guchasa chiskuru bakwana maiga yegi karona bara ibe chi stage awo ime mu chokeroka nigo boigo bakwanire umoroberio wo gwesonania ase chisako elio kwegenda ria samagimabo tukuyonera governor mbuya mono asoko konya abana boda boda Kisii county na Ichuni ward. Tete ukwanira umuroberi bwa mabere buna baminto bateba bafana naleteta amabere aya nigaleteta abantu bagusapla boda boda nabo igo boda boda buna bagusapla amabere mbabwato buya bwabo nane mbabwate obube bwabo kagete boda boda ba Ichuni na Kisii county kire week eyueko ekomada matukata tase week asabana bakunywa amabere ndubuna chichama ninto merana rero gotaniga kwanira mangana ya egasi ya itotokora ya boda boda sai chisukuru chiafungiro korugoro chisukuru nchiafungetu na inde wono buna twateba chisukuru chiafungetu ngocha konyorora abana bagoche stage okonyora omwana gakogwe pigipigi ngana yagenda orakore biashara ebio oratema kwanyora mwana tamweti korundi no pigipigi tamweti machikare para arafu kwanyora cause accident gose kwa omisiro omonto no enero mwanya no umire bono ndugo twateba iga ndori gochikwebereri bantu omonto onde mwanafunzi onde bwenzi na monto gochiko omwana epigipigi oyu gotoko mobwata tobwate epigipigi itonyere baka polisi toiro omwana oyu baka polisi no itomorigi tomoire baka polisi esake yenjekera nanyerigereiri twaratarire chinse gweta na bokonyora nga kwasebira kabesa kago rinde konyora tobwate nonyene na kang'ombe kwagora kang'ombe gwakanira no mukungu alafu nande samangana ya boda boda na bokonyora kwimukiri no neroni kwanda kwarusi chibasiri mali kwanyara gwakoreki kwasomere no na abana igesake yere ngiya mono gwetani kende gionzi ensemo ya barai kurwa ensemo bunge ya West Mugirango county ya Nyamira niko baesokire na komochumu governor wa county yo Amos Nyaribo ase okogendra komocha otaikira na bosio bwe chikamati che bunge ya senate eliko kwandregoro yemeroberio ya magendro na bwo butumiki bwe chibesa ase serikali ya county ya Dio Kombagi oyomo wabasae kurwa ase ensemo yo na bwo neganga yo koriye kiro kyo governor ase county ya sobochori bole bosio nigamu bodire mu governor Nyaribo hanyari kwigwira amauko aboigo kuyarigania gwika bosio bwe chikamiti che bunge ya senate kwera otumiki no borai bwe serikali ya county ya governors failed several to appear before the Senate. And we want to blame the Senate for sleeping on their job. Every time the governor is called to the Senate, he cooks an excuse that he's sick. These tactics must come to an end. Sisi tunataka kuambia Senate, kama munataka tushike hii mtu tufunge kamba tuwaletee Senate, tuko tayari kuleta yeye siku yoyote. Sasa yesterday niliona wakisema kwamba huyu governor amekuwa notorious. Sisi tunataka kuambia Senate, fanyeni kazi yenu. That's why you are elected. We pay you tax. Huyu governor afike Senate as soon as possible. Akiwashinda, sisi wakazi wa Nyamira tuko tayari kuleta yeye huko. Jambo lingine,
Hawa watu wote hapa, sisi tunajua kiongozi wetu wa jamii ya Omousi ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Na sisi kama jamii tutasimama na yeye. Tumeona wenzetu wakipiwa sana. Sisi tunajua Mheshimiwa Matiang'i na wata machumae. Senator Nyonga neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Kibagendi neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Barongo neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Clive Gizairo na yeye pia neri chuma. Igonta getego tebe abagusiba minto. Let's not fall on the trap of opposition. Wawanza kurwania ama chuma ya Matiang'i. Courage cha president ndo kori yigusi yaoka. We must allow Tembaro Osiabasani. Sifuna is one of us. Na ande tutageze, they are principals in opposition. Ekero wauta na Sifuna, ekero wajo uisaranse mesa, tutageze Sifuna asabot Matiang'i. Tukosikabasyo mwancho murigaria chingaki ebikorwa by'abantu bagenderete kwerusia hobogima hase chinchira cyobo tutukano chigenderete kwanekiwa nigo bono Murandia Dennis Sosi aesokire na gusangana getasene gya Nsoko TV na korera obuya ugusangana abantu igoro ya aria hakubachanda kibirengererio airire abange kunyara koba bakwerusia obugima hasa abodrie boigo abantu botegerera ebirengererio na boigo ebirero by'abantu bande. Nigo nachire azichinga kichiga koma nyumu gusio ondonsia sabeta amana bari bakubike gusinga chinga kichiga tomete yabere chinkong ngabono igo moigwete nga ebikoro by'abantu kwerusha obugima byabere byabuchire mono bakegwikera nga wango iga moigwete matukataraje na eta mange mwabisote wa serikali nigerusha obugima iye koro kienga abantu mbabwate mechando irasa magima yabo abene iyo monda gwikera nga akera abori richi kwanyora nga richi bulia cyasogwe bwaye nigarora nga taisa ini komenya sobugimo bo kone no gosemeria kwane nabo igo no korwa bosemia gochia sekero monto inga obogimo botobwate mbori obwaito nabo igo Nyasaye ere nigatomete Yesu Kristo achegeranya ko bagotobugorero obugimo bwaito egeranya ko batokoba abasibone natanya ko batokoba abagusu yonale gosabanga oyo mintone ekero bwato mochando sobugimo bwao kero gwatelingana lia bereri kongumono tema mono onyakoba kumanyanga no nyoro muntu oyoro gusanga monero mochando yoro bwate egere anyakoba kagokonya ina beko banga kero gusanga amono muntu niyo konyana ndilingana lia bereri nene kolene ndata gotebinga muntu takubora Nyasaye arabeke egere kara kwa mateiro mochando ugo anyakoba kagokonya igonda de gusabanga kero gwatelingana tiagukira kero gwatelingana tigakogenda kwana chobumwa bunyakoba kwerusia nabo igongo saba ase abanchu abaria bantu ba kolegasi balense yaino na asabire nga moteme komanya abantu emicande babwate nabo igo chinga kichigaboni igo chire chinga gichinkong ochumiere nkong abantu okonyora gwetire emicande ase nyumba yaye okonyora omonto endagera teyo besa teyina bakonyora nga ekeno no muntu wikase gasi kero kenda akarini epipi bona ago chiro kugoro nabo okonyora ngonyorirwe igo nae gosabanga ekera moko romonto abwato mochando litangani utara muomani utara mubori karaira chinga kinke obori nga inki osikiagera lingani liriaba asinjo nima etenga lingana likoba kero kene ndia nyakoba eger nyakoba tokumanyanga omochando omonto no liagwetera eger nyakoba tokuba accommodate asemere mojaito benyakoba gotwale bakanyogo twara omolembe nabo yongo sabanga nonekera bagokora asemiremo nya omonto libagalise inekero monto akosabira goteberenga ninji gwete bobe kero kenti akomobetereria tokumanyanga okoigu bobe ne birengera liabwate mweri bagatimbuke biya na inde mubwatie nabo igo abanchu bana none biashara lero yabere bikongo nabakonyoro omonto arengese biashara akachi akaimo kichideni otwalire jiloni nabakonyoro omonto ebintu ebi byamochandire oyo minto toikera kwerusia sobogima koro mwancho murigeria una enchira yamo yogosira abaremi beke merigie chae nigo mo director we factory ya Nyamache na Itumbe Dr. Abel Kenyoru anyarako baga kubanekeria abaremi buna ambache kwego ebimeri bie chae bosa kurwase nasari ya motonto okwana nigo bono bosego kwana imeyatora nigo boigo abanekerie abaremi be factory ya Itumbe unambage ndrete gotusemba chiko gendra gotwara chinkwana choko aneke abuna mbache gwetanana kurwase chi factory cha Nyamache iriyo babe bagwetendra na boigo gosaba aba director na boigo abaremi batige gosona na amangana siasa na mangana yoboremi
nasari twababikirite ya mutuntu otu abigite kusudi tomanya tenga ya bas chache chae go torane nkete bwa chai nyingi guchitumbe igo tutagete chairia ya beira se nasari abali mimoe gwe ntwe wana se body yaito bali mibaito moe gwe chai yo posa timo akana nali murasumike igo bono rosi emigondo ya ino umutinyokane chai yo moe gwe inkenkenkenka bali mibali mwarosiri emigondo nini muraeli anye mugondo toyo nturi kuba chai ikiana ntotagete ko chikoni egende isiko echai ne ya ino andi tutagete echai mente igonko irali bageri wakambi yamona se factory ya mutonto senga kiye nero ya tangana ya mente 17,000 kilos eli 17 kilos asebasi cha nero ya menta musimu mwakoyo igobono ikabwati gona nyama baliri eli 7 igotiga to sumeke chai yako na kuoboa echai yene biashara na obiregoro inse onye birense ende mbibe igo ende kemeri nkeyo nkore ngatanga kemeri nkeyo omuremi yako imoka kero mutinyi ogenda kuri kibesa kero mutinyi ayo ngo mwalimu ngo muskari ngo muntu bwa serikali urikire okogenda every month kwabuguriye kabu gwajikugure gento kwagende bank kwayo kibesa ibi meri binde okoire metinyi sita nimbwati chi avocado abago cha wani sayia bimo mwaka na linkonyora kibesa eki kawa miesita neba miesita to nebwe kana kero mutinyi okogenda kwanyora kibesa igotiga tokongie echai yaito eriegere tomente tonyore engakiego cha nani factory Mancho Murgaria bono ni chingaki togo soa se studio ya kabere tunyara ko batogo soa sumuroperio bweringana rieke moya tochiko sanganero mogaka Edwin Nyangagu korende turatamboka tiga turategera ebirengererio bibarongo yane Frida Kirubo anya toko bakago sangane gati ya onchorya kuru asobo gatagati bo mocho bosongo kubwatikana nimeno gatogo sango botuko bwarero ekene na boigo ekene Mwanchi omurieri abwegeta seni giensoko asobotuko bwarero himeyeringana lieke moya nigo tokumurikira omonuga asoko yuatoka obwate chingencho ibere ekene nekene tiango tusange no mwanchi omurieri akorugaiga asomo chobosongo atumanye chingencho chomonugo yo eliete ekene no goteba yani muno ratebi omonto nga ntebo bumaene na riri riko manisanga ekene igo no goteba bumaene amang'ana onsi na yo bumaene na kuo goteba ekene ekene negento kere nusu yani muna bono toteba omwana araba atabwati omotu atabwati amagoro lakini ari omonto nere tokuruka boigo ekene eliete liga mogokwanera ng'ekene kene ngeri omonto agokora egasi agotumia obumaene atari gotumia oborimo na kero kende obwate ebiasara biago goika omonto gokwanera obomaene naende ogoteia abanto ekene nekero ogokora egasi yao gose ninka gose nande onsi ase ogokora egasi nabire atoke nobegete abanto kobutora emete gose kobutora kende ebiengu mbire otokobutora kogenda nabitokoroka ebiene gose ekene ase rita riekegusinche muna amanyete omonyene na kero kende bande mbarororo batamanyeti lakini nene ncho mnoborori bwane bore gomatenga ekene no gokwana obumaene nekene ndirio gokwana okobutora emete gose okobutora chinusu twabiroka ebiene gose ekene no monto gose nabera abe nonyene ng'ombe butoire buno omotuga yaite tu amanto bachete bakabutora omonto bagatiga enusu ende gochinse eria ende gochinse no gose omonto butoire omotwe otigire otabwati magoro otabwati motwe ore bono otigire gagwo ekene no gokwana amang'ana bunare boronge amang'ana amaronge ayara yekene otari kong'ainereria gose otari konyakobacha gochiensemo Mancho Murgaria bine birangero bigati ya abana inchi na bega bancho barigeria nabo nchorera kuru asubo gatagati bo mocho bosongo ngocha tore
tubate chisimi chago asengenje namba ito ye studio no erase screen yago ga gonya ko bako gutumanya ebirengere byago mbiribi naranda koratwara ebirengere bire tofauti ni bibya ruru ga korende tutaranya kubwata chisimi na kumanya ebirengere byago tigatora mwaligania mwaka edunyanga gwa ase studio Jumatano mukubyo yigato sogerie terinde to chakari morioka Yamano murigende bwa Soko TV chinga kicinende tukumera na turara kwana mangana tukwana kera itikulia Jumatano iringana lieke moya tukurambura emenuga rero nekene nikene tigango tumanyenga ekene nikene chingenje cyabo jiri cyekiga iko mancho murigeria twachakire kubwata chisimi nabo ogosanga na intwe nachika gukomanye namba yeito ye studio nigo 078866 maragatano mweri oye onyarkoba gukubeka isatu erinde tusange ase studio kumanya nara lya korwa sensemo yago ekene nabo igo ekene nare tuchakire noyoiga. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Bwaire karibu sana ngoto gusanga nere kurwa ryo korwa. Oyo musanga no mungwano kurunga tiuke. Kujisa mujabo kuchora mabondo. Karibu sana Duke. Bye now ba me igara sema yekombe. Igende kimapa ne goro yekene. Ekene mu abata bakwane ekene no muntu kwano bumaene. Omuntu kwana keliyonsa niketyo bumaene. Ekene negendo keliyonsa bita kwa chomotwe. Yani kyabuto na ontora tebenga engineer mungino yake bekanga obutora magoko n'omuntu n'amagoro egende kinekene. Aya tome gocha mongwana tebanga igoriye ebimbiro byande gi factory. Biribone biene. Ebiene bikubutorwa mini gwali umutana bole ngumuyima kinekero butoyi utakwati umuntu utakwati ma okwati emeri. Biribone biene babutora bikogenda raria. Bikogende factory ga senchira enda goteba ekene nekemo kirabire binge nebine. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto kusanganera. Waire kabisa karibu ngoto kusanganera. Obutumenye mushamundi. Amufure kuba kwize. Ekene alumudu wale yutukirikyo mumaene kutire kungende kende ekene nama eteno muntu mwene luwadi ariwekane bitu byonse au kwale bintu kali byo aru mwene ubwenu nama eteno ruke mukularuifu senchira ende ane ko ruchinkwana chitaikira neti. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Wekora traba tayari kusanga na intega. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto kusanga na. Hello Nsoko TV. Toko igwete. Ibintu bagoteba ekene n'egintu yani byogoteba na oboene n'ekigende kengwe n'eki bagoteba na ekengu nkekwana yatigara ekengwe nabondoche yo ekengwe timedi na arigi gukebwe kana kinocho kotomanya togo so asenze tikatora bwata ibere chio mweri. Hello Nsoko TV. Bwaire karibu sana ngoto sanganera. Ayakora kudani ni chai goro jinsa majariana. Karibu sana Daniel. Chinge njoma ete chie menu goto sanga butko bwarero. Jema denge kene. Ekine kero munda kwana ngeke. Ne ekene. Ekene ne kero munda akorire gendo kiraburi wa kwana ekene. Yure kirengi yata tubata yo mwiri kwa gitinde to chasumo ga kedu nyangago atogorore gosembu yatore. Hello Nsoko TV. Itaraba tayari kusanga na into. Hello Nsoko TV.
koranga mwancho more ruwa ke simia se studio na boko ke erio gireti byageri ne toigwane karibu sana mwaka edu nyanga kwegure birengerio byabana inchi kurwa isiko na bwo bari bakire simia se studio timaitinga yi ogochakera biyama naenda sentunda yende rero bali bon Spanyol ali bagali gukwana no nyangwetera asisimie tu abwatire na ali asomusa kyoito free diet akwana nabo mbanyora rero ke amatemo ya sokire mia semia batana nire buya turara tigenjererio umuntu atabanga kene no ukwanire kene igona manyite na bauteba yo na indi batana na buyikene bakwaninga njya aigase kene bayirorera na indi riteria kene kuri ndi ntuma mbamanyite ngejo andi na marieta ali bakuburwa yo kubeka kwira libagalia lie kene yani asenjere ndase okuru mubeka na soro chere ekene ndi wende gotoka na ndo ndi wende tigotoka karo kwana okurambuliri etagete gusiringana gitu ukulikuwa na engenjo yaye tuwene tikulikuwa na indi ya kabira ororo na nili chikulire bo asemenwe na kebeke gusi na kebeke swahili na kebeke sungu monuonde bwa spioli gukwana asomo gweka na tote bange kene usino gukwana ekene yani gukwana ekene iyo bono turatokonya singenje ritiri na tutamanyite etoganiti eria mwabo usuri ororo byake na ryo muntu akumanya nga engenjo yaye riri kurinde nimanyite nga mbamanyite obuime bwaye ne ritari kubura bakubeka riri rikari erio bakwirorera gabo ekene ekarokoteba ekarokurambura ritiriga tukunya gutumia mangana mango kwana mangana mangi nabo bwetutukano teba nga ekene no gutangainiriria onye nengwana kwarenge kurwa guse gukwana igento bunakiri aheteba yuriuka ugukwana igento bunakiri ugutangainiriria go gwakuri ekene ngoigwa abantu abange bakwaniririe tekengese ekebutore yona bokaroreka negente ikikuru kwekene ukubutoka kwegento gitengu gakarasi gitokorire onye nengombe narokero kekiengwe ekengwe ngota ibinde engenje ekengwe ekene ese chise njire chichi tioko chia chikutumika se oborendi mangana security na bana saba sikali aba babo tambe guse chikampuni chiri chitali cha serikali konya roli chise chiri cha baba bwate bakorera mirimo y'oborendi ekinde chiri chibutoyire bimincha none nengombe nabo gusangia abantu bande abantu bali babwate mbwembe ngora role none nango somora mangana mayanga umuntu achieta kabutore ngombe yabandi kiminja butukomambyo munyana kanyore butu itete pakiga kuosonyekere moyo iteta manyinga amange kurinde nabera abe moyo chinga kichinde gusekwe ekero ya butoirwe obusubunia buli bwakire butayo igento kerike gutigara kebutukere tati kiminja kerike ngese kiri nabo kerukana inde kene ndwakwana ekengwe ngwakwana litali ekengwe ekineke ne bono kyomote ekengwe kero kike ekiringi tomote tokuruka engombe butoira umutu namaguru goso umuntu butoira umutwe namaboko namaguru n'umungino uri akwana tawoteba ngekengwe kyomuntu ekengwe kere eyemase umute igobona ekengwe navuga ko bekene kyomote yakwerekine nekingese kyomote kingese keri kyomote nara ali urumu gwika no muyanga biri ko irubya chiko kuomye chai ama cyane kara amachane yakora switch factory ki nabo kubiruka ebiyengu biri nabo kubiruka ebiyene igo ikene nabo geko bekeminja kebutoire kyengombe yesese nabeko ba umubere bw'umuntu obutoire umutwe amaboko n'amaguru enseme yasigisongo ba utabe trunk ikineke nasike gusi igo kendi gyose kebutoire kireke ngese nabo keko nyarikana kirukwe erieta ekene ebe nase ngombe ekeminja twateba asekeminja esengombe nekeminja ikubuturu gusesese kusengombe yenye nebuturu umutwe n'amaguru mubiro yo gutigara katiga utabwati amaguru n'umutwe nabo korokekene wika twateba buna wateba ngombe ya buturu keminja ekeminja kiribono getigarete nakikuru kwekene tali ngombe ngi nebe ase ngombe yoka usesa sengencho najibinari bwate keminja babo minto chinga kichamaega kero to agachire kumutagari hema chitago kero kali mongina jen na tugete chingondi
ngondi kero ya konyora ne bwate Mukero umukera. Yamanya ko kero ya kinira Liko kudoking asige ase ngondi no kero keke nabe kinyarikana tukero kase ngenchu nkiriye kigima buna kigwenete ko bikiri kingese nkibutoire igo bono kirigitigarete gitokero keke omo director tukore studio akabere bana basondaje agoteba obosugunirende nateba nga eng'ombe kere butoire busuguni mbobo igoma ati ngirike ikiminja kirike bwana tukule obusugunise kero botayo umuntu abuturete ikinekene mbia manaso otobeka boronge igaiga narurigete ujumbe agoteba koruku Elijah agoteba nga ekene nenusu yegento usekengese agoteba nga yegento ose omunyama abe agoteba nga ekene nobo maene ama ukweli ukweli truth truth bueno nganchere chisimi ibere chioka erinde kwane kyabuna twerere ose nare okorwa ebirengero bire tofauti boso komenta erinde toske bosio. Hello Nsoko TV. Hello. Bwaire karibu sana ngotoko sangana. Jefferson yosoro kurwogembo. Karibu sana Jefferson. Tomanyange meno katwa sangiro botko bware engencha enga kyayo mind. Jenare wote abanga ki ekene nege toke kere moyo kiki este kijete ke katika leo nusu arawu ekengu nege toke ngo moteke buto tabauti oma tenero ekengu nekene ekene no moto buto ani ekengu no moto buto oraka eke nusu na kene n'umuntu eyitoyede agatigara enusu otari kumanyikana twebwana nerabo ekene n'obutenimira obumaene naende obumaene bwatigara kuba obumaene mbia mona gwasu gotigara kabo obumaene kero okomentera erinde tosoa sensemo yomabayeno kurwase studio akabere bakomanyanga nande ekene nabo gutumeka ase ogotiana otebanga ekene na batebire mwaka nara gotebire nga ekengwe bomoyo mboyo ntwatebe kero kikira somo specifically na se ekene nabo andaka obomoyo burato kengorengi na bwateria kone tutaraso asensemo eyo tomanye omubayeno eyene nchengeri ekegusi ne bwata marieta yo egoteba nga ekene aso umuntu bwegeswale egoteba nga haki usase gesongo yatebanga justice ringana ryo korokia oboronge bitabwati gwanchereria nabo igo ekene agotebanga ni butu egento kebutogete une kemincha kia ng'ombe agotebanga omugusi agotebanga tari na kemincha yatire irie kene yatirerie kene naigo nenchengeri omugusi omwancho omorigeria igo bitawe omugusi nabo okonyora chingaki obietere mbibwate amangana buna gatiga turachasoro mwaka kero togokorera nabo komenta ebirengero nabo igotomanye mubayeno bwerituko ndaragenda ase mubayeno bwerituko ndagite kwira chinga kichiga kuraburi murigereria onde bwa spirit torochi chinga kichiga nigitamugire nakwanite ga kero twaringe kuongoria mariko tukamakaitire kibwate migano ao eugire kaba ase gitabu ikekemo egeri kire na abuki bwongeri kurusike kibwate cover ere rangi ya blue kibwate migano ao buna NBC no mugati nengalika yagerete bukayeti ngaya amache ugusalia ng'ombe neyende menge tanyaru kunenyama yachagete kusambu anta unde bwensio umurigirio no ndo chibono mogoroba na indura atwali gitabu ikikoranje ndigi gwetera naboko ndigwetera mutandao gwe Facebook ekurikirita Edwin Mwanamboka Edwin noyo mugwika okoba ninchoko nyora bwa si Facebook aboko ndikiroro no nyine namba yawe simingo akire gitabu kiningi ganiti mbange torale na kinda kenyore meganiri mintu bwenete tuyesome no nyani igaiga abana bali abake baukina bayi imiya nakibwate lakini umuntu akangibera bono igo na hindi to kubinyora duka byali gitwe muchatano mwaka 1971 no ne kampuni yagite chapa te kororekana byagitunga gite nabasongo andora agendo chyo kenyora no na temire gwete no ni library chine national library ngeri gotoke bingo nyora ne byao mironya go kibwate
abukuri mwana mbuka na bugwa kanonya ni simiga iga otebio muntu no nyamba ba ko vipindi iga kesi mira so otebe mwana mbuka ntegete namba ya ngutigarira na bongo yirusia nkurigi torole na kyo rango nyi gitabu tugitumye na ndinkwira niria singejo na bogo cyo korere mirimo lingana rito lero ri gukorera umuruguri ase SML ya mobayeno etali na kemincha etiririe kene no na liganitia sengeche iriete irina lirirarete ari abantu bara mbuya kwalire ntavu na no rokanya na likirense oyoga enjere ndenga ekene twamanyire ni gintu gitarie kigima kibutukerete njera usike butukerete gati engombe etabuati ikemicha gikionsi kigima na nyanya na begutiri bunende yonsi ekinge ngeiko ba gintu gikuyitanga tetiria yakogera embwa ye litororo no gutiria gusema ori no gutiria ne buturu kemicha pado na begutiria uyu no mubaye no gotosemia ogukwanira nene uringite abantu bali no barema bwichinjira ao muntu nabe kunyarikana yo mutabwazi asigishikebe tabwati ko bakwande ne mubasukana nyorete gusaka iburu ko bakoko mu guteikira nitikuru kwinge ekiongia na kobeke gocha kyo gokora imirimo nabona akunyara gwekorera imirimo buna muntu ndi bwenspiore omuikiranu igo no umubayeno ogusigita abantu bali no barema na kubaho moyonga na barabu na bakunyara gokora imirimo buno ndi bwensi tibayo baisa kwemengera tiba baisa gwechaya biamano hase umubayeno hoyiwe na boigo ore korengana na itwakwanya twasangase umurubiri umwanchu murigeria buno tugwikira omwerio biamano mwaka Edwin na boigo biamano umurikito Frida Keruboyo sangete negati yabancho barigeria kurwase orwongorori rwagusi no tugwikira omwerio korere tugukonyorenga ntwariganitie birengeri byago na boigo no tware umuntu goraganie tusange no tware kerengeri oraganie kubanga ntokubanya ejumatano yakira omukubyo nabo torega igasembe na bogo sanga sesimu yaitu na bogo tome ujumbe chinsa 24 matukata na bira se icyo tumanyi na ryoganete tusange usina ryoganete tosemania se umurubiri ubwiringana rieke moya chinkoro kwa Clinton ndigi yasa ikawoncha nande mwaka Edwin tumira ne Jumatani mukubi ugocha kurenda seboni gatogo tiga asembe one merubiri kubwate gikoroga chinsa isato chinkoro nanda igatusanga ama yasemesa kurwa ensoko